Бүгінәнің әбесігірен бағасы мұндай Нүрдин ұфат, Нәғәр ханымынан өштәр тұлғыш бар. Кәрімнің туған күніне, Кәрімнің есімінден мен шылды шығыр язан едім. Бүгін менің туған күн, мен дүнияға келген күн, әнеемді бұ дүнияда ең бәхірлі еткен күн. Мен туғаш әне болған, мен сіз нешік ешеген, мен әнесіз бір қошанда ешемен. Әбе білен бабай да абай апа болғандар, көпті өзгеріш мен туғаш біне шолай болғандар. Бүгін мені туғыз еш, туған күннен мен оңдым. Бек күттірмей әнім туғаш, шында абай болдым. Бүгін бәйірге мен бек шат, бәхәс әшірмі екім. Сіз болғанға мен бәхірді, мені бүгін туған күнім.